Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Mamedi dumela. Mamedi e motle, mamedi a ratwang ke lehodimo. Khotso. Ero sengwana jwalo khaile sontaha sa o qetela. Selemon sena pele ke ya kae kapa kae. Omphe sebaka. Ofe muruti maine sebaka. Omphe motsotswana. Wa hore ka jeno sontaeng sena ke kope mofokeng e motle hore ke rona bana ka jeno re sontaeng sa o qetela lemong sa 2023 moruti mainere ko fe sebaka sa ro ko re bulele ka thapelo ha tshupana ko ya rona ya metšhini ya rona re fa metsotso e mmedi fela. Dumela ntate Mofokeng. Ntate Motaung. Moruti wa ka ha re tlowe mona pele o re etsetsa thapelo ke a leboa Mofokeng. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa ka re eme hantle mo selemo sa 2023 se fihlang phelehetsong. Mahlo a rona a se a tadimile mosewane 2024. Ntate lemong sena dintwa di ile tsa lohlana. Ra pela modimo wa ka hara dintho tse ngata. Empa lesola hao la hana hore tlohella. Amen. Ntate sontaheng sena sa o qetela re a rapela. Re kopa modimo wa rona o re tshebisetse ka nqane. O re bonesetse motshehare le bosiu. Ka ho fetisisa modimo wa ka ema jwalo ka modimo ya hlotseng a re lwanela. Hore lemong sena seo re kenang ho sona re ne re ntwa ha se ya rona ke ya Jehova. Ntate re tshepile re hlahisa malapa a rona bana ba bo rona. Ntate re ba atamesa pela torone ya mohau. Amen. Hodima dihlooho tsa rona ho ke o qhitsetse menono ya lehodimo. Ntate hlola le rona lenaneong lena re kopa boteng ba hao moya o hanalelang a ko tlo re thusa ho toloka pelo ya modimo. Re phamisa boholo ba hao hona jwale re dumetse leeto la selemo se setjha e tla ba le atleileng ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Re a leboa Mofokeng. Ke ena tsela eo re neng re hloka hore ha re kena leetong lena la kajeno e be ile re tsohle tsa rona di lokile. Thapelo e tibile le ho feta lewatle. Thapelo e kgolo le ho feta mabitla. Thapelo e kgolo le ho feta meloko le meloko. Re a leboa Mofokeng. Hena kena ku ya hore jwale re tsamaye. Hara ntho tsohle tse ileng tsa etsala bophelong ba hao lemong sena. Rona le wena ka jeno ha re tsamaye. Hara ntho tsohle tse ileng tsa o sitisa selemong sena se felang ka jeno. Ha re tswe re tsamaye. Ke nako ya ho nka leeto le letjha ho ya kena lemong se setjha. Ho na le ya neng a o lakaletsa bobe empa takatso tsa hae ha di a phethahala.
hobane modimo o bile le wena ho na le yaneng a o lakaletsa botle metsohle di tsamaile ho ya ka moo wa neng a lakatsa hore ho be jwalo ho wena ho na le yaneng a hopola hore selemo sena se keke sa fela o ntso o phela empa modimo wa romela mangeloi o sireletsa ko wena yena wa phela ka jeno ho na le yaneng a hopola hore tla bo o tswile ha hao molekane wa o hladile o lekile ka hohle ka makgetlo ho senyeletsa ho na le mong o na sa phomole cellphone ya hae e sebedisa ho rohaka cellphone ya hae e sebedisa ho tlontlolla a o tsekisa molekane wa hao a o tsekisa moratuwa wa hao ke wena yenwa o ntso emele ka jeno o tla ema losane itse a etsa ntho tseo kaofela modimo wa romela mangeloi modimo wa theola mangeloi modimo wa theola masole a lehodimo ho tla o sireletsa ho na le yaneng a o rerile a ba o inshora hore ha ka shwa motho enwa ha ka wela tsone la ka mmolaya ke fumane tjhelete bitsong la hae ka lefu la hae modimo wa theola sesole sa hae lehodimo o morena modimo wa theola sesole o no sa tsebe hore modimo jwale o theola sesole ho tla o lwanela ka nako eo motho a o lakalletsang bobe a o lakalletsang bokgopo ka nako eo motho a o rohakang ka yona ka nako eo motho a o tshwelang ka mathe ka nako eo motho a buang ntho di hana ho fela a sebedisa mefuta e mengata ya ditlhapa a sebedisa mefuta e fapaneng ya ditlhapa ha ntsa etsa jwalo a tswa ka ditlhapa a tswa ka dikobiso a tswa ka meleko ya leleme la hae modimo o theola sesole modimo o theola sesole modimo o theola sesole sa hae se tlo o lwanela ka nako eo motho yena ha ntse a bua dintho a tshwere cellphone nyana ya hae ya lefatshe lena e senang sesole e senang mangeloi modimo o theola sesole modimo o theola mangeloi ya hae yena ka nako eno o dutse ya le mong ebile o a ithoka mo a leng teng ha o rerela bobe o a ithoka mo a leng teng ha rera bokgopo ha rera pelo e mpe modimo yena gore nna ke theola sesole hobane lefatshe lena ke la ka le tsohle tse ho lona lefatshe le ba a ileng ho lona nna Jehova ke le theile hodima mawatle nna Jehova ke le tiisitse hodima bodiba ha ho motho le a mong ha ho motho le a mong le ka lerumonyana la hae le ka thipanyana ya hae
le ka cellphone ya hae, le ka dipuo tsa hae, le ka ditlhapa tsa hae, le ka dikobiso tsa hae, le ka metswako ya dintho tseo a ka di tswakang. Ha no thetsa ngwanaka hobane eno ke ngwanaka o re jwale nna ke theola sesole sa ka sa lehodimo ho mo sireletsa. Modimo o beha o boloke mme o phele nako e telele hore sera sa hao se tle se bone katleho ya hao. Modimo o behe a o phahamise, Modimo a o sireletse ka mollo, a o sireletse ka lewatle, a o sireletse ka lehlabathe la lewatle, mme o phele nako e telele, o phele le bana ba hao hore sera sena sa hao se tle se bone katleho ya hao. Sera sena sa hao se tle se bone matla a Modimo, hore Modimo mo o dutseng teng o na le masole, o na le mangeloi, o na le moya. Modimo mo o dutseng teng o na le mollo o ka o sireletsang, o na le mollo o ka emang le wena. Ha ena eme ka cellphone le lemenyana la hae le lekananyana, le lenyanyana le lekananyana, le lekanang le lenala la tsuonyana, empa Modimo hodimodimo o eme ka sesole, o eme ka sesole. Theola mangeloi ya hae, theola moya wa hae, theola metsi a lewatle, theola mollo hore sera sena sa hao se ske sa atleha. Ha se atleha selemong sena, se hloleile selemong sena, ebile o felletswe le ke tjhelete ya ho tsamaya dingaka. E fedile tjhelete, o di mathile a o leka, o di mathile a o batla, ha sana tjhelete ya ho di patala. Ngaka tse ding ebile di mo lelekile, tsa re rona ha re etse ntho tseo batlang hore re di etse. Rona mosebetsi wa rona wa bonkgono le bontatemoholo re a o hlompha, e tswa o tsamaye. Tseba momamedi hore ke ka baka la Modimo, hore yena motho enwa ya o saleng a kgathatsana le wena, kgathatsana le leloko la hao, kgathatsana le lelapa la hao, kgathatsana le bophelo ba hao. O ile a lelekwa dingakeng hobane Modimo no o theotse sesole sa hae. O ile a lelekwa le ho batho ba ngwaneng a batla hore ba mo tshehetse ketsong tsena. Kgotso. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Dumela momamedi, dumela ngwaneso moreneng. Modimo motle ka nako tsohle, Modimo motle ka nako tsohle, Modimo motle ka nako tsohle. O seke wa tshoha, o seke wa ka baka la sera. Sera se tlamehile hore se be teng bophelong ba hao. Ha o ka hloka sera, ha hona ntho e tla loka, o tla iketla haholo. Mona ke lefatsheng mona, ha o hloke re o iketle haholo, ho batleha hore o eme, mme o eme ka thapelo. O ka di etsa dintho kaofela, o ske wa lebala thapelo. O ka di etsa dintho kaofela, o ske wa lebala ho ya mangweleng. O ka di etsa dintho kaofela, o ske wa lebala ho phamisa matsoho a hao, o tlotle lehodimo. O ka di etsa dintho kaofela, o ske wa lebala hore o kwale mahlo, o etse thapelo. Momamedi, thapelo ke senotlolo, thapelo ke monyako, thapelo ke metsi,
thapelo ke bophelo, thapelo ke dijo. O ske wa lebala, o ske wa lebala. Lemong sena Modimo o di qhadile diratsa ha wa di qhala ka tsela tse supileng. Ba ne ba tlile ka tsela e le nngwe kaofela, empa Modimo wa ba qhala ka tsela tse supileng. Hobane ke Modimo o matla, o sa hlolweng ke letho. Ke Modimo o sa tshabeng merero. Ke Modimo o sa tshabeng merero. O ka rera o le ka kamereng, wa rera dintho tse o di rerang. Ke Modimo o sa tshabeng merero ya dikamore. Ke Modimo o sa tshabeng merero ya bosiu. Ebile teng ha o rera bobe, o rera bokgopo. Lehodimo le a nyakalla, le re jwale ke nako ya hore re itlhahise, jwale ke nako ya hore re iponahatse, jwale ke nako ya hore motho a tseba hore lehodimo le a phela. After this you'll be right. Amen, hallelujah. Re a o leboha Modimo. After this joy mofuleng ore ke yo ba right ho tla loka hona ka ra boima bono ho tla loka. Ke a o tseba mme wa ka ha o roba le matsatsi yana ha e sa le sera se utswa ngwana hao, sona sera seno se utswitseng ngwana hao ha se phomole hona jwale. Modimo ha se fe phomolo, ha kgone ho phomola. Sera senkile ngwana hao, sera seno se utsweditseng ngwana, sera seno se utswitseng ngwana hao ha se phomole. Se keke sa phomola, se keke sa robala. Lesole le leholo la lehodimo le tla dula le ntse le mo hopotsa hore ho na le ngwana motho o mo nkileng, ho na le moo mo patileng teng, ho na le moo mo lahletseng teng. A ke a phomola. Theola meokgo mme wa ka, theola meokgo ntate wa ka, theola meokgo, theola meokgo, theola meokgo, theola meokgo. Sera seno se o nketseng ngwana, ha o kgone le ho ja, ha o sa kgona le ho nwa metsi, ha o sa nyorwa hantle ka baka la sera se utswitseng ngwana hao. Tseba hore ha se phomole. Yena yane ya ileng a o kgothotsa ATM-ong, ya ileng a utswa tjhelete ya hao ATM-ong, ha na letho hona jwale. Jwalo ka re bua le wena hona jwale, ha na letho. O futsanehile, o santsana etswa hape, a ilo etsa bona botsotsi bono ba o etseditseng bona. Tsatsi le leng o tla wela matsohong a mang, a no wela matsohong ana hao. Tsatsi le leng ba tla mo tshwara hona ATM-ong mono, a utswetsa batho. Tsatsi le leng ka le leng nkgono wa ka yena enwa ya jang tjhelete hao ka sehloho, ya entseng hore o ske wa ba le Christmas e monate, a utswa tjhelete ya hao, a nka ka sehloho a sa o qenehele. Tseba nkgono, tseba ntate moholo hore lesole la lehodimo le se le theohile. Tseba ho so kae, ho so kae. Metsotso e 28 hona jwale pele ho hora ya 10. Ke a o tseba mme wa ka hore le mosena le wena ntate wa ka a wa ka wa khotsofala ho ya ka moo molao o ileng wa o sebeletsa ka teng. A wa khotsofala, o fumane molao o sa o sebeletsa hantle. O fumane molao o sa o etsa hantle. Pelo ya o rotha madi,
e bohloko gobane enwa ya nkileng bophelo ba ngwana gago o mmona ka matsatsi ohle o hloile molao a o batle le o bona molao a o batle le utlwa letho Phephi o tla loka ngwaneso thata empa o tla loka modimo o na le nako ke a leboa mo Nancy ke a o leboa Lebo Dibiera ha o dutse le nna karananeo la Makgulong A Matala modimo o na le nako modimo o sebetsa ka nako mme modimo o a tseba modimo wa tseba o baneng ka jeno boloka ngwana hao ya bolailweng ka sehloho wa tseba modimo wa tseba o baneng o no boloka ngwana hao ya bolailweng ka sehloho modimo wa tseba mo mamedi modimo wa tseba le buka ya dibuka yacho re modimo wa tseba modimo re ke a tseba hobaneng o bile jwalo ho wena na le batho ba neng ba palame koloi ba hoholwa ke metsi noka ya phatlola mabopo ka mona ka Natala ya banka kaofela bana modimo wa tseba o tsebile re malapeng ao o tla loka hona le ba ileng ba kenelwa bosiu le monsena ba kenelwa bosiu ba robetse batho ba kena ka jeno lelapa leo le lokela ho kwalwa modimo wa tseba ya yentseng jwalo lesole le thewan le hodimo le mona pela hae le ntse re hopola o yentseng ke ne ke kopa ro ko utlwe lerato lena utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele hona le o batlang o mohlaba ka jeno hona le clever e rekileng thipa e tla hlaba motho ka jeno bosiu hona le a tshwereng sethunya ya tlo thunya motho ka jeno hobaneng tsekisa motho eng hona le a tlo qala ntwa ka jeno a qale ntwa fela sa tsebo rena hobaneng a di o qala ntwa ho batho hona le a tla kena moketeng kapa moketjaneng wa batho a tsose rao anana ro bohlale anana ro tseba haholo le a tla lengeloi la modimo ho yena ka tsatsi le leng le tla mo fihlela wena ya utswitseng sepatjhe sa motho sena le ntšhelete go tlisa sepatjhe seo sena le tšhelete eo wena ya nkileng tšhelete ya batho ya stokfele lengeloi la modimo lo shebile le a tseba le hore ha ntso o lla jwalo o tseba hantle lengeloi la modimo lo shebile wena ya nkileng tšhelete ena ya motho wena ya keneng ha motho ka tlung wa motswetsa wa nka television tsa hae wa motswetsa wa nka thepa ya hae le monsena sa 2023 tseba hore ngeloi la modimo lo shebile pasopa hore ke wa yetsa nthwena 2024 o no qetela le mosena sa 2023 o no qetela utswa jwalo wena ya sena mohau o lo utswa di-cable tsa motlakase o di utswe o sena taba ro le sepetlele ho etsalang o sena taba ditleliniking ho etsalang o sena taba
le re hona le batho ba hemang ka metšhini malapeng ho lokile ngeloi le hatla le tla theoha ka tsatsi le leng momamedi le wena ileng a utswetswa diaparo tsa hae terateng o hlatswitse wa shene ya hao wa fumana ba inkile kaofela le hatla letsatsi le leng e tla feta nthwena e tla fela nthwena e tla fela le wena ngwaneso ke a o kopa ka boikokobetso yeo modimo mo file matla mmusong hore o kgone ho etsa mosebetsi o sebeletse motho 2024 ire sebetsa tloela ho bapala sebetsa tloela boikgantsho sebetsa tloela ho itjheba bowena e tjho jwalo mommamedi kgotso mommamedi dumela fuwe matla a re kgona ho tjhentjha bophelo ba motho sebedisa matlano tjhentjha bophelo ska bapala ka matla ska bapala ka power ha modimo o file power e sebedise tjhentjha bophelo ba motho le ho thusa mofutsana le ho thusa ya kojwana di mahetleng le ho thusa ya lapileng le ho thusa ya maqeba o tshwana le mosamaria ya molemo bapala ka power o tla nkgopola o ska bapala ka talente ke modimo a o fileng yona inwe majwaleng mona talente o tla nkgopola inwe majwaleng talente ya hao itawe talente ke modimo a o fileng yona bapala ka yona talente e modimo a o fileng yona o itawe majwaleng mona o inwe modimo file hore o be le koloi e ntle bapala ka yona o ikadime metswalle tsamaya ka yona hlolele hore nako nngwe o robale ha hao lapeng ai duma ko ska otla masapo ana tjena tlamona o tla nkudisa mane bapala ka yona talente ya hao bapala o qete o bapale o tlole khadi ka yona tsamaya mona o tsamaya o tawe ka yona talente ena
ka o bolella motho e motle o tla nkgopola nka tšhelete ya o e sebedise o sa lefe tse o tlamehang gore o di lefe ha di tlameha gore di o sebeletsa ha ona taba ntho tse o sebeletsang ha ona taba le tsona o tla nkgopola ke nka mabenkele utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele mommamedi ye motle ka jeno molaetsa wa ka o mogolo ke tshepo e ba le tshepo ka nako tsohle tshepo e na le bokamoso o reng jwale motaung tshepo e na le bokamoso tshepo e na le ditebello tshepo e a lebella tshepo e kgona le ho lebella dintho tse kgolo tshepo e tseba ho tsamaisa leeto leo neng o tla hloleha ho le tsamaya ha tshepo e ne e le siyo tshepo ka nako tsohle e na le bokamoso wa moruti maine mofokeng wa ka ngwana chief phoka ke re tshepo ka nako tsohle e na le bokamoso tshepo ka nako tsohle e na le ditebello tse phahameng haholo tshepo ya iphamisa kgwebo bana ba o potso re jwale o wele o fedile empa o ba le tshepo ebile o ithuta o tla o baneng ke kenya thuto moo mamela ko o jwetse tshepo ka hara diphoso e re ke phete hape hle maine o tlwaetse hore se ka be ile ya lla fonofono tshepo ka hara diphoso yona e fumana thuto tshepo ha o so hlotswe ka hara tlholo yeno ya o hlotsweng ka yona tshepo yona e bona thuto e a ithuta ke tshepo yeo Jesus Jesu wa ka tshepo e etsa gore motho a ithute o bone ngwanaka gore moshimanenwa o sa o sile le ngwana o tsamaile o setse le ngwana hona jwale o ithutile ha ona le tshepo ya hore ke tla feta mona ke tla khutlela sekolong ke tla tswela pele bophelong ke tla fihlella ditabatabelo tsa ka tshepo ena le ntho ye nngwe man ka hara tlholo tshepo e hlahisa thuto tshepo ena le bokamoso ka nako tsohle tshepo ena le bokamoso ka nako tsohle tshepo e o fa leeto hore o tsamaye o kgone ho tsamaya Jesu wa Nazareta Jesu wa Bethlehem Jesu moratafita jwale ke reng tshepo e kgona hore e o fa hore na o ka etsa eng tshepo ya o fa hore o tloha hona jwale o ka etsa eng e ba le tshepo ya hore 2024 e tla ba ya hao e ba le tshepo ya hore ho tsohle tseo hlaetseng 2023 o ithutile ebile a lesson ho wena ntshwarele ka sekgowa ke batlang ka sekgowa o Lesedi FM tshepo e etsa hore o inahane o ske wa re phoso ke phosonyana tshepo e o ruta hore o tsebe hore phoso ke phoso a se phosonyana o mpa entse phosonyana fela ha
mosadi a le mmeleng ha re re o mmelenyaneng kapa o pregnant-nyana re re o pregnant ha ngwanana a le mmeleng ha re re he wa tseba hore nyeo o mmelenyaneng fela re re o mmeleng Tshepo e o ruta hore ha ntho ile yona o ske wa nna wa ya kwana le kwana Tshepo o felletswe ke mosebetsi ona jwale o lokile ona taba hona le ba tshehang ka wena nna ke a makala re hobaneng batho ba bang ba thabela ha e motho e mong a felletswe ke mosebetsi hona le batho ba thabang ha motho e mong a fellwa ke mosebetsi ba thaba ba keketeha ba tsheha ba utlwa monate ha ke tsebe ho etswa keng ho empa ha ona le Tshepo o tla o fumana mosebetsi 2024 o tla tswela pele hape 2024 e ba le Tshepo e bonisa le bone ya le khantsha le bone hara le fifi Tshepo ha e roha ke le fifi empa ya khantsha ka hara le fifi a tso utlo roha ka le fifi ke ka ho cellphone ya hao ena le torch o sebedisa torch ya cellphone ya hao hore khona o tsamaya ka hara le fifi leo hobane Tshepo e bonisa le bone e khantsha le bone ka hara le fifi ha e roha ke le fifi Tshepo oh manna ke bua le mama jwale e ba le Tshepo ya 2024 e ba le yona tau maemo kaofela mo mamela le boemo bo leng ka re ho bona botla mo mamela boemo bo leng ka re ho bona hona jwale botla mamela Kriste e ba le Tshepo hore 2024 e keke ya tshwana le 2023 ke a leboha monna Mkokstad ulwandle e re ona jwale he mothemo ke amohele Mofokeng. Moruti Maine ha ko fe sebaka Mofokeng e motle Ntate Motaung moruti wa ka wo o ka studiong ha Ntate Motaung re sontaheng sa o qetela khotso ntate wa ka hona le dintho tse o di phahamisitseng moruti wa ka phoka me ka hara dintho tsohle hanke ke hlometente ya 2023 selemo ha se fela nke ke hlome motseng wa Shuneme me ke ya ka mantswe ya Tshepo ore Tshepo ina le tebello hallelujah Ntate Motaung hona le dintho tse ngata tse etsahetseng selemong sena hallelujah empa ha se fela hore jale ha o ya 2024 hallelujah e ba le Tshepo ntate Motaung ha re hane dintho di etsahetse di etsahetse empa e ba le Tshepo amen Ntate Motaung ha o tla bona Tshepo e jalo ka matla masapong a hao ha ntwa e lwana hallelujah Tshepo e dula e re ho wena o tlo hlola Tshepo e dula e re ho wena o tlo loka Tshepo e re ho wena ntwa ena e a fetela Tshepo e jwalo o itse ke le bone ka hara lefifi Maine ba lefifi le thibane Ntate Motaung Tshepo ha e hlaha ntho tsa hao di a loka
go bona Tshepo jwang ileleka le tswalo le dipelaelo go ba Tshepo e a tseba gore ya re tshepisitse mo a tshepa maine ntate Motaung o na le momamedi eo reng ha re kwala le mosena hallelujah re re ho yena e ba le Tshepo e kholo a re hane o lile le monsena a re hane dintho ha di a tsamaya hantle dintho ha di a tsamaya ka mono o hopotse mpa boloka Tshepo ntate Motaung ho na le mo re tlo ya teng ke shebile nako modimo ha ka re thusa ra etananong lena ka Tshepo hallelujah maphela le khepela Makgulong A Mararo mashome mabedi ana le metswehla ana le metswe mehlano 325 ke tlo ema kgaolong yana fihlela lenaneo le fela e ba le Tshepo momamedi e ba le Tshepo go na le momamedi ya re moruti maine nna dintho di ntsamaetse hantle maemong a ntate Motaung mo momamedi ya re nna dintho di ntsamaetse hantle ngwane sore a o lebohisa ha re phamise boholo ba modimo re ntate hayo ya tshwanang le wena le ya lekanang le wena amen wena ya re dintho di le tsa tsamaya ka tsela o no sa e hopola mamati a bulega ropela modimo diatla re re ntate o ntso le mofani o modimo ya hlokomelang bana ba hao o ntso le modimo ya etsang ka mo pelo ya hao e ratang ka teng ntate Motaung le Phepela 325 ke marena ke a bona e ya moruti ke ruka ya bobedi re kgaolong ya bone modimo ha kampana thusa le godimo ha le kampana thusa ka eta taba ya Tshepo hallelujah wa tsela Tshepo ntate Motaung nako tse ding re ho wena le ha ntho e sa sebetsa Tshepo e ho wena a go yele o ko shebe ya hle Tshepo nako tse ding ya hana yes hore dintho tse ding o di epele o di tlwele Tshepo no o ska wa di tlwela hona jwana ema hanyana ntate Motaung re qala temaneng ya borobedi momamedi a ke tsebe na o mametse nano le na le kae empa ko fa tshepiso hona jwale amen nano le na ha le fela o tla bo tlatsitswe ka matla a matjha mohlomong temana ya borobedi ntate Motaung aya le shineme ha go le mosadi wa mofumahadi teng a mo phella ho ja bobe ile re hanse a feta le teng hallelujah o ne a fapohela ha hae ho ja bobe amen ntate Motaung re ke pekeng ke temana tseleng ka tlase ke di kopanya kapa ke di paraphrase ntate Motaung a mmena bua le molekano wa hae are motho ya ntseng a fapohelwa ke elelletse gore ke monna wa modimo ntate Motaung nako ha ne le ke tla kgakgolena empa ke batla ke dula Tshepong re tla thusahala 2024 go na le dintho tse ke tshwanetseng ke tlo di ntsha ka hara kgaolo ena mme ena ba dumellana le monna wa hae a re ha re mo etsetse ntlo hodima lerako lena ba kenya tafole ba kenya le bone ba beya setulo re itle re ha fapohetse go be le mmo wa dulante ba kenya bethe ntate Motaung ba ala dikobo mo re yang teng ke mona ha mmelo e ntse tsohle tsatsing le Elisha ha fapohela ana le mohlanka wa hae kapa mosebeletsi kapa mothusi ya bitswang Gehasi o re na mmelo a ka etsetswang mmelo a ka etsetswa eng ntate Motaung sheba temana ya 12 moprofeta o sa re ho Gehasi mohlanka wa hae bitsa mosadi wa shineme bitsa mosadi wa shuneme a mmitsa atla a ema pela hae Elisha wa Gehasi molella hore bona o re baballetse ka paballo e kgolo o ka etsetswang kapa o rata ho rapellwa pela morena ha ile pela molaodi wa makgotla nna ntate Motaung yo Meno ntate Motaung re a sansa ke dutse hantle tjhabeng sa haeso mohlanka wa Elisha hore fela ntwe ke tseba mmeno o hloka mora sheba temana ya 14 mmeno o hloka mora empa monna wa hae o sa tsofetse
monna o sa tsofetse temana ya ntate Matau 14 ntate Matau a re a ka etsetswang ge ha se a re empa seo a se hlokang ke mora hape monna wa hae o se a tsofetse e tshware mo ntate Maine re tlo ya mabenkeleng hanyenyana fela metsotswana fela e semmekae ha re khutla moruti Maine a tseba o tswela pele Dr. Maine. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Ntate Maine ha re tswele pele ka ntate Matau eke ntho e hlolang ke hore ge ha se ha re mmena o hloka ngwana o re mmena o hloka mora ha ke tsebe ha e ka ba o e elelletse ntate Matau ha bue ka ngwana o bua ka mora ke kopa le yona re ke re tlwele mo re pake re tlotla e bona le mosena ha se ya pele jwale mmena o qetelletse jwale ntate Matau na se a emetse hore na mohlanka wa modimo re ntemana ya 16 yaba o Elisha ro ho yena isa ntate Matau ha o le jwa le mosetla ntate Matau le mosetlang o tla ka mora are oho monna wa modimo mongaka o se ke wa thetsa le khabunyane la hao ntate Matau mmela ka nako tsena tsohle ntsa sa bue hana bana a habui empa moya ha bue ntate Matau empa moya wa modimo wa senolela khasi le Elisha hore mmela hana ngwana oh man Elisha ho yena Isao selemo se tlang ka yona nako ena o tla akamora le khabunyane tla be le diatleng tsa hae ai temana ya 17 mmela o sa tshwere Tshepo mosadi Tshepo mmela o sa tshwere Tshepo ntate Matau nka e bala moruti e ba le ntate Matau mosadi eo a emola a tswala moshanyana ka nako eo Elisha a mmolelletseng ka yona mme ngwana e tsa jwang e re ke tswele pele he moruti mme ngwana a hola ntate Matau nka nako eo moprofeta neng a ibeile kapa a neng a buile ka yona hobane a se ena beya nako ke modimo amen mme yenwa a fumana ngwana mme yenwa a sitswa ka moshanyana hallelujah taba e leng yona ke hore ngwana a hola yes ntate Matau re ko bolelle Satane o na sena bothata ha na le ngwana he batho bothata ke ha ngwana a hola bua Maine Satane ha na bothata ha o na le ntlo e ntle bothata ke ha o na le kgotso ka tlung eo ha na mosebetsi le hore o na le tjhelete bothata ke hore o e sebedisa jwang ke maneng yena ntate Matau ke kopa ke re shebe ka leihlo la moya e re mme ngwana a hola lemong sa 2024 ngwana o tlo hola 2023 re bone a sukusukudi ena ntate Matau re mo bone a batla a tefa empa 2024 ngwana a hola hallelujah jale ngwana a hola sheba temana ya leshome le metso e robedi itse ka mohlomong a tswela ho ntatai ho ba kotudi ntate Matau ngwana yenwa ha tswela ho ntatai o tswa ka sehla kapa season ya kotulo Tjesa Maine momamedi lebella hore le mo sa 2024 sehla se ka fetoha ya ena sehla sa kotulo ai Maine empa bothata bo re nang le bona ke bona ntate Matau kakata ngwana yenwa ha ntse a hola ha ya masimong o ya ka nako e nepahetseng empa ke kopa momamedi ya shebe hore ngwanenwa o na sa hodile hallelujah jale ntho eo Satane a sa e batleng ke kgolo
maine Satan o tsaba kgolo ka pelo ya hae yohle ba o tswa o tlaba motho e mong ya tlotla a thothometsa mmuso wa hae ntate Motau a ke re tswele pele ka taba ena ha re tswele o ba re tshwere Tshepo yes Tshepo temana ya 19 teng e re teng a re ntate Motau ho ntatae jo hloho ya ka ntate Motau ngwana ena ha hola ei Satane ha kgona ho thiba kgolo ya hae Satane ha kgona ho bloka hore a skaya masimong ka nako ya kotulo jwale o atheka kelello ya hae ao batho o hlasela mohopolo wa hae ntate Motau nkolana we bua maine ha ke tsebe momamedi na o kae ntate Motau pherekano ya kelello jwale ya fihla ho ngwanenwa ao batho ntate Motau selemo sa 2024 modimo a thibele pherekano dikelellong tsa rona Hallelujah. ho skabana le ya bang le depression le mong se tlang ka lebitso la morena Jesu Kriste Amen. ntate Motau ngwana enwa o salla ka hloho maine hle kore ngwanenwa a hodileng lemo sena sa 2024 kotulo e kgolo e ska ba mathela hlong ya hao hallelujah e ska ya mathela kelellong ya hao ya ho ferekanya ntate Motau Bibele se tswela pele re ya ba ntatae hore ya ntate Motau mo ise ho mmae 20 re ya ba o mo pepa a mo isa ho mmae mmae a mo fara mangoleng a hae ya ba ya e ba motsheare ya ba o a shwa ao batho ai ntate Motau ao maine ngwanenwa o tla sa pepuwe empa mohlana ya masimong o na sa petswa ao ntate ha fihla ho mmae o mmeha mangoleng a hae Oh, yes. jwalo ka ha e ka ke leseanyana so a petile mmae o ntsa mo koietsa ka Tshepo a re ho yena ngwana ka ho tloloka o tla fola ntate Motau ha ko hopotse hore ditemaneng tse ka hodimo moprofeta o etseditswe ntlo hodima lerako jwale mmena ngwana ha ashwa ei ke kopa o bana temana e latelang e ka nna ya hlola pelo ya momamedi temana ya 21 e ba e se bua mantswe yana ebile mmae o nyoloa a mo robatsa malaong a monna wa modimo a mo kwalla ka lemati a tswa ntate Motau a re ke re hlopholle taba ena hobane re bua ka Tshepo hallelujah ngwana o ile o hlokahetse fedile Bibele re a shwella mangoleng a mmae ei ka tsela e tlwaelehileng ha ke bone momena a letsetsang di-EMS batle ba tlo shebana ngwana o ntsa phela maine ai ha hona mo ke utlwang ho confirmwa lefu la ngwana eno hallelujah fela ngwanenwa o sa ile o shwile ntate Motau mohato o latelang o tshwanetse ho founela ba mmoshara ba tlo monata empa ngwana Tshepo ya hae ngwana o tshwanetse a ye mmoshara ke bona a mo kakasa a ya mokatong mo ka hodimo ei yahle a mmeha ka tlung eo ho phelang batho ha mo ise mabitleng ai mmema hore a ke so be ready ho ka mo isa mabitleng ao shit ha ke hane bophelo ha boyo moruti maile ha ke so be ready ho mo isa mabitleng yes sir ntate Motau kena o mamedi ya re moruti maile dintho a di sebetse hantle toro ena e ka re e shwele empa ha ke ready yeah ho isa mabitleng ka nna ba re bua ka lenyalo le reke tlang ho na le ntate kapa mme ya re ha ke so be ready ho le isa mabitleng menyo ka Tshepo bathong
Ore ngwaneno ha ke na mopata ha ke hane ho na le ho hloleha ngwaneno ha ke na mo isa mabitleng. Hey. Empa ke mo beha ka tlung ntate Motaung sheba meno ha qeta mo beha ka tlung ka lebaka la nako mme yenwa Tshwara. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele. Moramaine tswela pele. ntate Motaung menwa Hey. o na le bohloko. Yes. E re ko bolelle ha hona majetsitseng monna hae hore ngwana o hlokahetse. Ye bathong. O ntsa beile ngwana phapusing e ka hodimo. Ha a bolelle monna empa o tsam ntate Motaung hona le pain tse leng private. Maine. So batho ba sa tshwanelang ho di tseba. Hallelujah. O ka hlaha mpe. 2024 pain in private parte. Skaba wa bontsha batho di khapa tsa hao. Hey. Haholo ba sa o rateng ba skaba ba o bona olla le ha ona le bohloko bo boloke bo hlaise ho modimo. Ntate Motaung sheba mona mmela na o reng. Maine o reng? Temana ya 22 ntate Motaung hona le pain 2024 yo sa tshwanela batho ba bang ba itsebe ke pain e leng private ha ba tshwanela ba be le access ho yona ha ba ka ba itseba ba ka o lematsa ka pain ya hao. Yo. Temana ya 23 re anto bitsa monna wa hae re Anto bitsa monna wa hae a re nthumele e mong wa bahlankana le esele nngwe ke tle ke phallele ho monna wa modimo ke nto boya. utlwa monna na o reng ho yena. Yena a re o lata ho yena. O latang ho yena ka jeno. Yo Ha se kgwedi e ntjha le ha ile sabata. o re mofumahadi A re ke khotso. ntate Motaung ngwana o shwele Bathong mmela o re ke khotso. ke khotso. 2024 a ro bonse pain ha re hlare ntse re re it is well. Ai, Maine. Re a hana ngwana sa pele tjhelete di le siyo tlala ikene ha o kopana le rona it is well. Yes. Hobane hona le pain yo sa tshwanelang ba e bone ba ona le dikhapa tse ba sa tshwanelang ba di bone ha o hlaon sorry it is well ke Ke khotso. ba re wena na ha e ka dintho di jwang gore bana beso ha ya nne le tseba dintho tsa ka di hantle mona mo ke leng teng ke hauhetswe ke modimo ntate Motaung bona mmeno ha so ka betsa monna A jwetse monna hore ngwana o ile o hlokahetse. ha jwetse monna Monna o lata eng mono mosadi ha mo araba hore ke khotso. ke kgotsa ntate Motaung nako tse dingwe o tshwanetse o ferekanye satane Yes. e re hana hore e tla o mophutso o bo hlaha o kentse sutu le manta O mo ferekanye. mo ferekanye hana hore o tla tla o kopa e be le wena a fanang O ferekanye Satane. ka nako ye ho tsona le pain e leng private o tsaba o jetsa batho ka yona It is well. meno re di sweng ntate Motaung meno bibili bolela hore ya ba o khanea esele ha e khanela re mohlanka ha e hula re yena o ska ba wa ntiisa 2024 ska ba wa dumella o dieswe ke batho re toro ya ho iphetahale O ska wa dumela man. shaba temana ya 24 ko e bale ka lentswe la sebohudi Ke a leboha moruti Maine. Jwale a hanea esele a re ho mohlankana wa hae e hule o tsamaye o seke wa ntiisa ha ke kaletse ha ise ha ke o bolella. ntate Motaung le monsa 24 mme ke temana ya 24 ha e ka ba wa e bona 24 mme re shebile 2024 Maine. ska ba dumella ho dieswa ke motho Ao suka. ska ba dumella motho a eme ka pela toro tsa hao e tsa matsapa e tsa mawala empa motho ha ana matla Yes. motho ha ana matla torong ya hao ba ska ba o diesha ha
o na le motho a ntse a re business plan e tjena ntate Motau mo lebale tsamaya etsa ntho ye mo ska ba dumela le monsena mathaka lebelo la hao ha le matsohong a batho. Hey bona ntate Motau ntemana nyana 24 meno ntsa sa jetse motho a hulang eselo ngwana o shwele Hammolele o re jwale qhaneha eselena ntate Motau temana ena ya nhlola re bua ka Tshepo mena ntsana le Tshepo temana ya 26 re monna wa modimo ha mmona a sale hole a re khasi mohlanka wa hae bona mosadi wa shileme ke ya le titima o mo kgafanyetse re ho yena hleka o sa dutse hantle e shaba ntate Motau ha ka le monna wa hao o sa dutse hantle le ngwana o sa dutse hantle na utlwana hore mmenwa re dutse hantle ha di slows re ngwana o shwele I want a hamba boy man ai on sa thotse mmenwa ba o na le tshepo ya hore ngwana hae o tla phela o patile pain ya hae hore ska ba ya tsejwa ke batho kgetlollena ha bolelle khehasi ke kopanke ke bua jalo ka moruti wa Mzansi khehasi ke setho sa kereke ore ha ke na mo jwetsa le yena ba ke a tseba ba kena kereke ba ntse bana le tsele ore ha ke na bolella khehasi on sa thosi ntate Motau hopola ngwana on sa le phapusinye ka odimo o ile ai maine le fuli monkile jale Tshepo ke yena ntate Motau bua tla monna mena ha jetse le khehasi a sa jetse khehasi ha fika ho Elisha a mo tshwara ka maoto khehasi ya le ka motiba monna modimo a re mo tlohelle hobane pelo ya hae e bohloko ya ntate Motau utlwa mmena o reng temaneng ya 28 re kwana sebeletso Makgulong sheba temana ya 28 ya ba mosadi o re hleka ke ne ke kopile mora o monga kana yo wo ana ha ke akakare o se ke wa nthesa na ha mena ntsa sa jetse Elisha hammolele ha jwetsa monna hae ha jwetsa motho ana hula esele ha jwetsa khehasi ha jwetse mo profeta hore ngwana o shwele ntho e buang ke hore na ha ke akaka o bolella ha ke maine nakong yena eo modimo a hatsetsa Elisha hore ho etsahetse ntate Motau Elisha o bolella khehasi hore itlamele theka o nke le rela ka letsoho la hao o fihla o behe sefahlehong sa ngwana eno temana ya 30 mmele ngwaneno re ha ona mo ke yang ha wena o sa ele nna ha ona mo ke yang re ketelle ntate Motau ho nka ngwana modimo for 20 sebakeng sa 2024 ke kopa tshwarelo mo mamedi sebakeng sa 2024 hore a be le ha dintho di sa sebetse e ba le Tshepo ba le Tshepo mena ntsana le Tshepo temana ya mashome a mararo ana le motso le mong khehasi o ile ngwana ha tsoa me Elisha haya yena kena ka tlung ya hle a ikwalla le ngwana bebili bua mantswe ya maebe yena mohlanka wa modimo a ikotlolla hodima ngwana a ikotlolla ntate Motau ke kopa re ke re shebe temana ya 34 ke qetile ke ya tswa lenaneong lena Antonio lo ntate Motau ntho ka ithusang ka yona le monsena nyolo o hane ho ya tlase o nyolowe Antonio lo apaqama hodima ngwana shebana etsa jwang a beha molomo wa hae molomong wa hae ntate Motau le mahlo a hae mahlong a hae ntate Motau diatla tsa hae diatleng tsa hae ntate Motau a ikotlolla hodima hae ntate Motau jwana ngwana a ithimola ha supa ntate Motau ngwana re shebe dintho tseo tutubulla mahlo a hae yo ai maina ntate Motau ai ntate Motau ake shebe dintho tsena fela nako ya rona ha e sa leyo
moprofeta ha hlwella ka hodimo o beha diatla tsa hae diatleng tsa ngwana Maine. o beha mahlo a hae mahlong a ngwana Maine. o beha molomo wa hae molomong wa ngwana Atshona. Bibele e buile ka tsena tse tharo ha beha mahlo mahlong a hae o na fa ngwana ena pono kapa vision. Yes, sir. 2024 o hlokahala momamedi ya nang le vision. Yebo. Lemong sena se setjha o hlokahala momamedi ya ka bonelang dintho hole a di dumela. Ntate Motau ke shebile nako lenaneo le fedile hape o beha molomo wa hae molomong wa ngwana Maine. hobane a tseba matla a bophelo a lelemeng. Chesa. A 2024 ha o ka wa bua dintho tse phahameng wa bua diphunyelletso di tla tla ho wena. Bua Maine. Ha qeta beha diatla tsa hae diatleng tsa hae Bua. e no bolella ngwana ena hore dintho di loke di tshware ka matsoho a hao. Momamedi lemong sena sa 2024 ntho nngwe le enngwe e o e tshwarang e tla phela. Bua Maine. Ha ngwana ena o ile a phela le wena o tla phela. Bua. Ngwana ena o ile a bona bophelo toro ya hao e tlo phela bana ba hao ba tlo phela mosebetsi wa hao o tlo phela kgwebo ya hao e tlo phela Yes. tsohle tse o nang le tsona di tlo phela ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha re dumetse 2024 ke selemo sa tshepo hape ke selemo sa diphunyelletso tse sa tlwaelehang thusa dipelo tsa rona hore re o tshepe re o dumele jwale dintho re tla di etsetswa tsela tshweu ntate ho momamedi e mong le e mong ya mametse lenaneo lena 2024 ha ebe selemo sa diphunyelletso tse sa tlwaelehang ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. Moruti Maine. Ntate Motau Wa re fa temana ya 24 ya bua ditaba kaofela. Ya Ska ba wa nka dieha. momamedi ya molatela 2024. ha Wa tlamane ho 34. Antonio lo. yo A beha molomo wa hae molomong wa ngwana enwa. Matlo. Matsoho. Ntate Motau O re Ntate Motau 24. Matsoho a sebetse. Mahlo ha. Ntate Motau Ke a leboha. molomo o bue phunyelletso o e batlang a re fe modimo sebaka etse mosebetsi. Ai Maine. Modimo o file. Ai we hlalositse. Ai we hlalositse. Amen. Ke a thola. Momamedi ke thotse ha ke na puo. Jwale ke fa moruti wa ka ya tla re fa tshebeletso ya tsatsi lena sebaka. Momamedi khotso modimo o wetse hantle reka lenaneo lena reka lenaneo lena reka lenaneo lena ke lenaneo la hao khotso.